Kumusta? Ikaw ba it aada stage na kon diin kinukurian, kinakapoy, and at the same time, bagat nawawarayan na pag-asa? Well, bro, sis, diri ka nag-uusahan. There is a lot of people na kon diin same it imo nararamdaman ngan na-experience. Kumbaga, waray ka dapat ikabaraka. Kasi may mga tawo nga napagdaanan na na kon ano man an imo napagdadaanan yana. And then kitaa hira. Aada na hira ha butang na kon diin napagtagumpayan nira an challenge. Nga danay makuri gud talaga. Ako personally, ha pagiging estudyante ko, nakadamo na ako pagdesisyon na what if mag-stop na la ako pag-eskwela. Kay mahitungod nga makuri gud talaga it financial. Ngan bukod hito, struggle gud talaga ha pag-eskwela. Kay bukod ha makapoy, damo it irisipon. Pero mismo an realidad, amo an nagpugong ha akon. Iton ba nga bagan ginsuntok ka ha matig-ahan nga pader, kasi paano ka maasenso kon mabul-iw ka? Kaya ito na mga na-experience naton, kumbaga, ginaandam kita hito ha pag-atubang ha kon ano talaga an realidad. Sanglit kon ginkakapoy ka, ngan kon nakaka-experience ka hin kalugmukan, ayaw pagpadara, padayon la, kay harayo ka pa, pero harayo ka na. Ako hi JP Panmati.